A principios de los años 80, en el estado de Washington, empezó a formarse un miedo distinto. No el miedo del asalto, no el miedo del crimen visible, el miedo de la ausencia. Un miedo silencioso, uno que no deja sirenas, sino lugares vacíos. Sillas que ya nadie ocupa y teléfonos que no vuelven a contestar. Durante años, mujeres comenzaron a desaparecer. No todas el mismo día, no todas en el mismo lugar y no todas con la misma historia. Pero todas compartían algo inquietante. Desaparecían sin